Había una vez una bruja muy vanidosa llamada Mochildreta Escaldufa de la Escoba Flaca. Ella poseía gran habilidad para la telepatía, era experta en encantamientos y realizó doctorados de hechicería en Catemaco, Xochimilco y en el Cañón del Sumidero. Pero tenía un mal hábito. No le gustaba cuidarse del frío. Y una noche helada, con ventisca, nuestra bruja decidió aventurarse en su escoba para surcar los mantos fríos de la noche, volando muy, muy alto, sin su bufanda. Pobre bruja loca, por testaruda y no taparse la boca, pescó una infección que dejó a la pobre afónica y sin habla. Moraleja, amigos, si aprecian su garganta en noches o mañanas frías, pónganse la bufanda.